Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi was sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tuan-puan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-puan ya. Yang mana ini merupakan siri kita yang ke-53 ni. Dah 53 kali live dah kelas bahasa Arab Al-Quran ini ya. Okey, baik. Jadi pada pagi ini ada Puan Nurmadiah Osman yang sudah menuliskan di ruangan komen. Okey, baik. Kepada tuan dan puan yang sudah masuk di dalam Facebook kita, yang sudah berada di dalam kelas kita, sila tulis dulu di ruangan komen bagaimana keadaan kelas kita pagi ini ya. Semuanya okey ke tak okey ya? Suara saya ada ke tak ada, jelas ke tak jelas, itu yang paling penting. Silakan ya. Tuan Ahmad Fahmi ada juga, Puan Wan Nurul Qalbi ada juga. Silakan Puan Jamalia Jaafar. Okey, sila tuliskan dulu suara saya ada ke tak ada, jelas ke tak jelas, itu yang paling penting. Silakan ya. Okay, suara clear ya, insyaAllah ya. Okey, mantap, terbaik. Okey, kalau jelas, kalau suara saya ada, maknanya jelaslah. Okey, kita mula kelas kita tuan-puan ya pada pagi ini dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Okey, apa khabar tuan dan puan semua pada pagi ini? Mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat walafiat ya. Tiada kurang apapun ya. Semoga tuan dan puan dalam keadaan ceria insya-Allah pagi ini. Okey, dan semoga kelas kita berjalan dengan lancar, diberkati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Baik. Tuan-puan semua. Okey, jadi pagi ini kita teruskan apa yang kita bincang sebelum inilah. Ya, kita bincang sebelum ini yaitu berkenaan dengan surah Al-Baqarah, itu ayat yang ke 30 ya. Okay. Ayat yang ke 30 tak silap saya, yang kita bincang minggu lepas, ya kan? Okey, ayat yang ke 30. Okey, jadi ayat yang ke 30 ni belum habis lagi. Itu yang akan kita bincang pada pagi hari ini. Dan pagi ini kita masih menentukan fa'il lah. Sebab fa'il tu banyak macamnya. Fa'il tu banyak macam. Ada fa'il bentuk isim zahir. Ada fa'il bentuk isim dhamir. Isim dhamir pun banyak. Ada dhamir yang nampak. Ada dhamir yang tak nampak. Itu yang mesti kita cari tahu. Boleh ya? Okey puan semua ya. Okey, saya ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Selamat datang tuan dan puan semua pada kelas kita pagi ini insya-Allah ya. Okey, baik. Ada Puan Umi Kalsum, ada Puan Faridah Salim, Puan Syamsiah, Puan Azimah, Puan Maslina, Puan Jamaliyah dan yang lain. Okey, boleh ya?
Boleh buka muka surat ke-57 dari kitab kita, kitab yang berwarna warna pink. Boleh ya, muka surat 57. Baik. Oke, cantik. Cantik insya-Allah ya. Baik, oke, tulis dulu di ruangan komen teman-teman. Oke, tulis dulu di ruangan komen, dah bersedia ke belum? Dah ready ke belum nih? Bagi semangat pagi ini kan. Oke, ada Kak Arita juga pada pagi ini, ada Tuan Abdul Kamal. Oke, ahlan wa sahlan. Ya, ahlan. Selamat datang, selamat bergabung di dalam kelas kita. Puan Hapsa, Acik baru ikut kelas ini. Bagaimana nak dapat kita? Nanti admin bagi tahu, ya. Oke, Acik Hapsa nanti admin bagi tahu nanti bagaimana cara nak dapatnya. Baik. Boleh ya? Insyaallah ya. Nah, kita dah bincang ayat yang sebelum ini, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ya, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Ini sambungan ayatnya, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wa nahnu nusabbihu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ya, bihamdika wa nuqaddisu. Wa nuqaddisu laka. Wa nuqaddisu laka. Oke, qala inni a'lamu. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Ma la ta'lamun. Oke, boleh teman-teman ya. Oke, ini ayat kita ya pagi ini insya-Allah. Oke, baik. Muka surat berapa ya? Muka surat 57. Kitab table warna pink, kitab warna pink muka surat 57. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Wa nahnu nusabbihu bihamdika. Oke, wa dan. Ya, wa dan. Nahnu, masuk nahnu. Nahnu ni dhamir lah. Ya, nahnu ni dhamir. Dhamirnya dhamir yang berdiri sendiri, maksudnya dia terpisah, ya. Maka ini maknanya kami. Nahnu tu kami lah. Kami. Wa nahnu nusabbihu. Ni nahnu nusabbihu. Oke, soalan saya tonton tulis di ruangan komen ya. Nusabbihu ni kan warna merah tu dalam kitab kan? Pasti fa'il. Fa'il madi, mudhari' atau amar. Kita jawab itu dulu. Sila ya. Pelan-pelan. Sila. Madi, mudhari' atau fa'il amar. Silakan. Fa'il amar. Sila. Silakan. Sila. Tulis sila. Fa'il majhul Puan Doe. Fa'il majhul. Fa'il madi, fa'il mudhari'. Saya tanya madi, mudhari' atau amar, bukan fa'il ma'lum atau majhul. Fa'il apa? Fa'il mudhari'. Ini fa'il mudhari'. Kenapa mudhari'? Sebab ada na di depan. Alhamdulillah. Sebab ada na. Na tu harfun mudhara'ah, ya, huruf mudhara'ah, huruf wajib yang ada pada fa'il mudhari'. Okey. Pasti fa'il mudhari' itu ada anayata. Sekarang ada na. Nah, sekarang kita tengok nusabbihu. Nusabbihu. Okey, nusabbihu. Okey. Kalau kita tukar ke asal fa'il mudhari', ini kan sudah berganti kepada na, tuan-tuan kan, tuan-puan kan. Okay.
Kalau kita ganti kepada asalnya, maka yusabbihu. Yusabbihu. Sebab asalnya dia guna ya. Yusabbihu. Yusabbihu. Kira-kira tuan-puan, yusabbihu ini kan ada banyak huruf nih. Ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 huruf. Okey. Kalau kita nak cari fa'al mudhari' yusabbihu ini, fa'al madinya apa? Perkataannya apa? Yusabbihu. Madinya apa tuan-puan? Tulis. Saya nak tunjukkan kepada tuan-puan macam mana cara nak dapat kata dasar. Silakan. Sebab asal fa'al tu, asal perkataan itu kita sudah sepakat fa'al madi. Silakan. Maka kita mesti cari tahu fa'al madi. Yusabbihu, asal madinya apa? Ni yusabbihu ni fa'al mudhari'. Kalau kita pergi ke madi, apa madi? Ada yang kata sabaha. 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 Ada yang kata sabbaha. Ada yang kata sabbaha. Ada yang kata sabaha. Ada yang kata sabbaha. Tak nampak tulisan saya? Sabaha, sabbaha. Baik ya. Boleh tuan-tuan ya. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Dari dua fa'al ini kan fa'al madi. Sabaha fa'al madi. Sabbaha fa'al madi. Okey? Boleh tuan-tuan ya? Nah, yang sesuai mana? Yang sesuai itu sabbaha. Yang sesuai sabbaha. Kenapa sabbaha yang sesuai? Sebab sabbaha dia ikut wazan fa'ala. Fa'ala. Sekejap. Sabbaha dia ikut wazan fa'ala. Nah, kalau wazannya fa'ala, maka mudhari'nya wajib yufa'ilu. Fa'ala yufa'ilu. Yufa'ilu. Sabbaha, itulah jadinya yusabbihu. Okey. Boleh ya? Jadi fa'al madi yang lebih daripada 3 huruf itu memang sudah pasti wazannya itu pasti. Maka kita hanya perlu menyesuaikan dengan wazan sahaja. Ya, dengan sifir sahaja. Okey, jadi fa'ala yufa'ilu, sabbaha yusabbihu. Nah, kalau saya tanya kepada tuan-tuan, kalau kita nak cari tahu sabbaha, kita nak cari tahu di kata dasar hurufnya apa? Cuba jawab dulu. Fa'ala yufa'ilu. Sebab dia ada tasydid kan? Silakan. Nak cari di mana? Silakan. Kalau kita cari di kamus kata dasar ni, kita nak cari tahu di huruf apa? Silakan. Cari tahu di huruf apa? Sila. Cari tahu huruf apa? Ya. Cari tahulah di huruf sin, ba, dan juga ha. Sin, ba, ha. Muka surat yang ke-119 kitab warna hijau. Ya. Kitab warna hijau, muka surat 119. Ada situ. Sabbaha, menyebut subhanallah. Menyebut subhanallah. Itu terjemahan kamus kita lah, ya. Sabbaha, menyebut subhanallah. Menyebut subhanallah. Sabbaha itu menyebut subhanallah. Itu dalam kitab hijau kita ya. Menyebut menyebut subhanallah. Baik. Maksudnya ya menyebut subhanallah itu ya bertasbih lah kan.
bertasbih subhanallah itu kan kalimah tasbih. Oke, boleh tuan-puan ya? Baik. Nah, sekarang menyebut subhanallah atau kita sebut saja, kita ringkas dengan bertasbih. Bertasbih. Ya, menyebut subhanallah ya bertasbihlah. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Ayat ini bukan yusabbihu. Kalau yusabbihu yang menyebut subhanallah lah, kan? Maksudnya ialah bertasbih lah. Nah, sekarang dia ganti dengan na. Nusabbihu. Nusabbihu. Nah, sekarang soalan saya kepada tuan-puan. Kalau nusabbihu, maka domir yang tersembunyi apa domirnya? Silakan. Puan Zainab, satu saja ya banyak. Betul Puan Zainab. Sebab sin baha. Sebab ini kan sudah sabaha, ini kan sudah 4 huruf. Kata dasar tu 3 huruf asli. Boleh nanti Puan Zainab tengok, kalau ada kitab, tengok kaedah mencari kata dasarnya, dia cuma 3 huruf saja. Maka kita jadikan dia 3 huruf. Ya. Apa dia? Iya. Ini domir tersembunyinya nahnu, kami. Tersembunyi ya, tersembunyi. Jangan kata na ini domir. Ini banyak yang menyebut mana kami itu tuh na di depan tuh. Ini bukan domir, itu bukan domir. Itu tuh huruf wajib fa'il mudhari'. Ada huruf tuh fa'il mudhari' dia. Boleh? Cuma dia menandakan kalau dia domirnya nahnu, tanda saja, tapi bukan itu domirnya. Boleh ya? Faham ya? Oke. Nah, jadi nahnu itu tersembunyi, maknanya kami. Jadi tersembunyi ya. Nah, sekarang tuan-puan dengar statement yang paling penting. Statement yang paling penting. Ketika tuan-puan jumpa fa'al mudhari' memiliki domir tersembunyi selain huwa dan hiya. Saya ulang sekali lagi. Ketika tuan-puan jumpa fa'al mudhari' memiliki domir tersembunyi selain huwa dan hiya, bermakna domir itulah yang jadi fa'il. Selesai. Itu kaedahnya. Kalau fa'al mudhari'. Selain huwa dan hiya, automatik domir tersembunyi itu jadi fa'il. Bermakna nahnu di sini dia dalam ayat sebagai apa, tuan-puan? Jawab di ruang komen sila. Kalau salah juga tak tahu saya lagi. Maka nahnu di sini, maka automatik dia jadi apa tadi, tuan-puan? Tulis di ruang komen sila. Jawab silakan. Dia jadi fa'il. Ini fa'ilnya. Pelaku. Boleh? Boleh tuan-puan ya? Itu kaedahnya. Kaedah yang mudah lah untuk tuan-puan fahami. Kerana domir tersembunyinya nahnu, bukan huwa, bukan dia, automatik jadi fa'il tu. Tak perlu cari fa'il pening-pening lagi. Okey, boleh? Nah, kita teruskan ya. Kita teruskan. Jadi yang bertasbih itu siapa? Kami. Yang bertasbih itu kami. Nah, kami itu kembali ke sini lah. Kami yang bertasbih itu kembali ke nah. Boleh tuan-puan ya? Okey tuan-puan ya? Nah, lalu kenapa ada 2 nahnu begini, Ustaz? Nahnu di depan ini sudah ada. Kemudian nahnu dekat sini sudah ada. Nah, nahnu yang di depan ini, kalau kita ikutkan dalam gramatikal bahasa Arab, dia jadi mubtada. Dia jadi subjek. Ini jadi subjeknya. Lalu predikatnya mana? Ya predikatnya ini. Predikatnya yaitu ya nusabbihu itu. Boleh tuan-puan ya? Makanya nampaknya memang macam ada 2 nahnu. Tapi kerana ini jumlah ismiyah,
Maka ini subjeknya, mubtada'nya, ini khobar. Khobar atau predikat itu mesti sama dengan subjek. Kalau subjeknya nahnu, maka ya predikatnya mesti ikut juga lah nahnu di sini. Itu maksudnya. Boleh ya? Paham ya? Tulis di ruangan komen. Faham ke tidak? Sila, paham ke tidak? Paham ke tidak, Tom? Paham ya? Boleh ya? Nah, wa nahnu nusabbihu bihamdi. Bihamdi, soalan saya. Bihamdi berapa perkataan? Tulis. Jawab, Tom. Bihamdi berapa perkataan? Bihamdi. Berapa perkataan? Ya, ada dua. Ada dua. Nah, satu bi, satu hamdi. Kalau kita nak cari hamdi, tuan-tuan, bi itu kan satu huruf kan, maka dia termasuk haraf lah, ya, termasuk harfun. Nah, kalau kita nak cari tahu hamdi ini, tuan-tuan nak cari tahu di Qamus Al-Quran, nak cari tahu di huruf apa, silakan. Itu tak susah tuh, mudah saja tuh, sebab dia hamdi 3 huruf. Silakan. Silakan, tuan-tuan. Jawab sila. Nak cari di huruf apa? Carilah di huruf ha, mim, dan dal. Carilah huruf ha, mim, dal. Ada tuh muka surat ke mana dia tadi? Muka surat ke 94. Muka surat 94. Sudah ada di sini. Okey. Tuan-tuan tengok di situ ada hamida yahmadu, memuji. Hamida yahmadu, memuji. Nah, sekarang dalam ayat kita mimnya sukun. Tengah-tengah sukun. Maka yang sesuai ialah hamdun. Dalam kitab tu ada hamdun. Hamdun maknanya pujian. Hamdun tu maknanya pujian. Okey? Boleh, tuan-puannya? Nah, sekarang tuan-puan tengok. Ya, dalam kitab hamdun, di sini jadi hamdi. Bagi tuan-puan yang baru belajar bahasa Arab, mungkin ini agak lain sikit. Dalam kitab hamdun, Ustaz, di dalam ayat hamdi, maka kita cari tahu sebabnya. Kenapa hamdun itu boleh berubah jadi hamdi? Tulis di ruangan komen. Kenapa jadi hamdi hujungnya baris bawah? Silakan. Bagi yang baru belajar bahasa Arab, mungkin ini agak pening sikit. Tapi bagi tuan-puan yang sudah tahu, coba dijawab dulu. Silakan. Dia jadi mudhaf. Puan Nuerdah kata dia jadi mudhaf. Kalau mudhaf, boleh saja dibaca hamdu. Boleh saja dibaca hamdah. Boleh dibaca hamdi. Puan Nuerdah, ya. Mudhaf boleh hamdu, boleh hamdah, boleh hamdi. Tapi kenapa di sini dibaca hamdi, hujung baris bawah, itu yang saya fokuskan tadi. Ya, terbaik. Sebab sebelumnya ada bi. Kan begitu. Sebelumnya kan ada bi itu. Bi itu haraf jar. Harfun jar. Kerana bi haraf jar, ya maka isim selepasnya mesti majrur lah. Baris bawah. Dah, boleh tuan-tuan ya? Okey ya? Nah, sekarang soalannya lagi, kenapa dia tak bertanwin? Ya, kenapa dia tak bertanwin? Padahal boleh sahaja dia bertanwin. Dalam kitab ditulis hamdun, boleh saja jadi hamdin. Tapi kenapa dia tak bertanwin?
Iya. Kenapa dia tak bertanwin? Sebab dia jadi mudhaf. Sebab dia ada perkataan yang lain lagi. Dia bersandar lagi dengan perkataan yang lain. Di sini ada ka, terjemahannya engkau. Boleh ya? Kerana dia bersandar lagi dengan perkataan yang lain, dengan ka, maka dia jadi mudhaf. Mudhaf tak boleh bertanwin. Boleh ya? Dah pandai-pandai semua tuan-puan yang ikut kelas. Hebat-hebat dah, insya-Allah. Okey, baik, luar biasa, mantap. Jadi, dan sedangkan wa ini diterjemahkan sedangkan, ya, maknanya dia waw hal. Sedangkan nahnu nusabbihu bihamdika. Kami nusabbihu bihamdika. Kami sentiasa bertasbih memuji engkau. Bihamdika ini dengan pujian engkau, maksudnya ya memuji engkau. Ya, memuji. Dan kami, sedangkan kami nusabbihu, ya, nusabbihu bertasbih bihamdika, memuji engkau. Boleh tuan-puan ya? Kira-kira kami ini siapa kami yang dimaksud itu? Cuba jawab dulu. Puan Hafsah, Ustaz, bila Ustaz sebut bahasa Arab bersamaan dengan bahasa Melayu? Boleh Ustaz? InsyaAllah Puan Hafsah, insyaAllah. Tapi ada beberapa istilah bahasa Arab yang tak boleh di bahasa Melayu kan? Okay, sila. Siapa nahnu di sini yang dimaksud? Ya, nahnu ini kembali kepada ayat sebelumnya lah. Nahnu di sini dimaksud ialah malaikat. Malaikat. Terbaik. Baik. Dan kami wa nahnu nusabbihu, ya, nusabbihu bertasbih lah tadi, bihamdika, memuji engkau. Wa dan nuqaddisu, nusabbihu, nuqaddisu. Sama ke tak sama bentuknya tuan-puan? Sama. Coba kita timbang-timbang, sama tu. Nusabbihu, nuqaddisu. Coba tengok barisnya semua sama. Sama-sama ada 5 huruf. Nusabbihu ada 5 huruf, ini ada 5 huruf. Kemudian sama-sama barisnya sama. Maknanya ini juga fa'al mudhari'. Fa'al mudhari'. Okey? Ini juga fa'al mudhari'. Asalnya qaddasa fa'al madi, mudhari'nya yuqaddisu. Qaddasa yuqaddisu. Nah, sekarang kata dasarnya kalau kita nak cari tahu, cari di huruf apa tuan-puan? Jawab dulu sila. Silakan. Cari di huruf apa sih? Silakan. Nak cari di huruf apa? Silakan. Qaddasa tu nak cari tahu di huruf apa? Ya. Cari tahulah di huruf qaf, dal, sin. Ya. Qaf, dal, dan sin. Qaf, dal, sin. Qaf, dal, sin. Ada di situ tuh qaddasa. Qaddasa. Ada kan qaddasa kan? Qaddasa tu fa'al madi. Menyucikan Allah. Mensucikan atau menyucikan. Ditulis. Menyucikan Allah. Menyucikan Allah. Menyucikan Allah. Ini kan fa'al madi, Ustaz. Sekarang kita fa'al mudhari'. Iya. Asalnya madinya kan qaddasa tu. Tu dia kan. Asalnya kan tu qaddasa. Dari qaddasa itu dapat fa'al mudhari'nya yuqaddisu. Dalam kitab ini tidak akan pernah dituliskan.
tak akan pernah dituliskan di dalam kitab ini fa'il mudhari'nya. Kenapa? Sebab fa'il madinya sudah lebih dari 3 huruf. Ini kitab ini. Jadi kitab ini ketika fa'il madinya itu lebih daripada 3 huruf, dia tak akan buat fa'il mudhari'. Dr. Warusli dia tak akan buat fa'il mudhari'. Kenapa? Fa'il mudhari'nya itu sudah pasti sebab dia sudah diikat dengan wazan. Maka kita perlu ingatlah wazannya apa, kan macam tu. Kerana qaddasa wazannya fa'ala, fa'il madinya fa'ala, maka pastilah mudhari'nya yufa'ilu. Ada dalam kitab ni. Fa'ala tu mudhari'nya yufa'ilu. Qaddasa yuqaddisu. Inilah dia. Okay? Nah, sekarang nun yang ada di depan itu menjadi tanda kalau dhamir mustatirnya nahnu. Begitu tadi ya. Dhamir mustatirnya itu ialah nahnu. Nah, sekarang jawab sekali lagi tuan-puan. Fa'il nuqaddisu mana? Jawab. Nuqaddisu itu maksudnya yuqaddisu itu menyucikan Allah. Yang menyucikan Allah itu siapa? Yang menyucikan Allah itu siapa? Siapa? Jawab. Kita kan sekarang cari fa'il. Itu fokus kelas kita ini selama beberapa minggu yang lalu. Fa'ilnya mana? Itu dia. Tuan-puan akan menjawab, nahnu itulah yang jadi fa'il. Nahnu itu yang jadi fa'il. Oke, boleh tuan-puan ya? Nah, kenapa nahnu boleh jadi fa'il? Itulah kaedahnya tadi. Ketika fa'il mudhari', dhamir mustatirnya selain huwa dan hiya, automatik jadi fa'il. Automatik jadi fa'il. Jadi fa'ilnya nah. Kami yang menyucikan Allah itu ya kami. Oke, boleh ya? Baik. Wa nahnu, sedangkan kami bertasbih memuji engkau. Wa nuqaddisulah. Wa nuqaddisulah. Dan kami menyucikan laka engkau. Dan kami sentiasa menyucikan engkau. Itu kata malaikat. Kata malaikat. Nah. Oke. Ayat yang atas ini tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tidak? Silakan tuan-puan, jelas ke tidak? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Sedangkan kami nusabbihu apa tadi? Bertasbih. Bihamdika, dengan menyucikan. Dengan memuji engkau. Wa nuqaddisu. Dan kami menyucikan engkau. Sentiasalah maksudnya. Wa nuqaddisu. Oke, boleh tuan-puan? Jelas ya? Jelas? Oke. Menyucikan nama engkau ya. Dalam tulis dalam terjemahan Al-Quran itu menyucikan namamu. Sama. Baik, jelas. Sekarang kita padam dulu supaya lebih terang lagi. Serabut juga ni banyak-banyak tulisan. Lihat tuan-puan ya. Okey. Padam ni. Nah, tinggallah ayatnya, ayat yang terakhir daripada ayat yang ke-30. Qala inni a'lamu ma la ta'lam. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Qala berkata. Qala berkata. Okey. Tengok ayat ini. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Soalan saya tuan-puan. Qala ini kan fa'il madi. Ya, qala ini fa'il madi. Cuba tuan-puan jawab terus. Fa'ilnya mana cuba? Fa'ilnya mana? Silakan. Jawab saja terus tuan-puan. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Silakan. Apa dia?
Oke, mantap, luar biasa. Hebat, hebat, hebat. Memang perempuan yang ikut kelas nih. Memang dah master nih, alhamdulillah ya. Yang baru ikut sentiasa, tengok betul-betul, sebab kita dah siri yang ke-53. Jadi boleh tuan-puan nanti tengok rakaman dari siri 1, insya-Allah faham. Boleh ya? Okey. Jadi apa dia? Mustatir huwa. Mustatir huwa jadi fa'il. Mustatir huwa jadi fa'il. Nah, kenapa kita confidence mengatakan yang jadi domir mustatir itu ialah huwa? Ya sebab memang qala ini kan tak ada bersambung dengan domir fa'il. Kemudian isim marfu' setelahnya tak ada. Isim yang rafa' tak ada, isim baris depan tak ada. Maka domir mustatir huwa itu jadi fa'il. Yang berkata siapa? Ya dia. Dia berkata. Kira-kira tuan-puan. Dia ini merujuk ke mana? Tuliskan. Siapa dia tu? Silakan. Dia tu siapa? Okey. Ingat di awal ayat kita wa iz qala rabbuka. Wa iz qala rabbuka. Itu awal ayat kita. Ini masih ayat yang sama. Dan ingatlah saat ketika Tuhan engkau berfirman. Wa iz qala rabbuka. Jadi dia tu ia kembali kepada Rabbu. Rabbu yang ada di awal ayat. Rabbu tu ya Tuhan, Allah, ya. Sama. Jadi kalau tuan-puan jawab Allah, ya tak ada masalah. Puan Hamidah Utsman, wa nahnu tadi waw hal ke usap makna sedangkan dia waw hal. Ya, wawnya waw hal. Okey. Qala. Nah, jadi dia berkata, Rabb berkata, Allah berkata, maknanya Allah berfirmanlah. Okey ya. Okey. Inni. Inni. Tuan-tuan kalau jumpa ini, tuan-tuan nak terjemahkan apa? Tulis di ruang komen. Nak jawab apa? Inni wajjahtu wajhiya. Silakan. Ini tu maksudnya apa? Silakan. Jawab, sila. Ini maknanya sesungguhnya. Kalau sesungguhnya masih salah. Dia bukan satu perkataan, dia ada dua perkataan. Ya, ini itu kan dua perkataan. Inna plus ya. Inna maknanya sesungguhnya. Ya maknanya aku. Maka ini sesungguhnya aku. Sesungguhnya aku. Boleh? Ini a'lamu. Ini a'lamu. Oke. Dalam kitab a'lamu warna merah. Dalam kitab a'lamu warna merah. Maknanya dia fa'il. Tulis di ruangan komen. A'lamu fa'il madi mudhari atau amar. Jawab dulu tuan-puan, silakan. A'lamu madi mudhari atau amar. Jawab dulu silakan. Silakan jawab dulu. Madi mudhari atau amar? Silakan tuan-puan. Madi mudhari atau amar? Oke, apa dia? Oke, fa'il mudhari. Soalan saya mudah. Tanda mudhari'nya. Tuan semua jawab fa'il mudhari. Ada yang fa'il madi. Puan Doe kata fa'il madi.
Tanda fa'il mudhari'nya apa kalau tuan-puan kata fa'il mudhari'? Silakan. Tanda fa'il mudhari'nya apa? Jawab. Apa tanda fa'il mudhari'nya? Iya. Ada a nih, hamzah. Itu huruf yang wajib ada pada fa'il mudhari'. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke, dah. Bermakna a'lamu fa'il mudhari'. Nah, sekarang kita cari tahu makna a'lamu. Oke, jawab dulu, tulis dulu. Kita nak cari kata dasarnya di huruf apa? Silakan. Kalau kita nak tengok kamus Al-Quran kita, kamus kata dasar Al-Quran, kita nak cari tahu di huruf apa? Silakan. Nak cari tahu di huruf apa? Silakan. Silakan tuan-puan. Carilah di huruf ain, lam, mim. Ain, lam, mim. Muka surat 153. Muka surat 153. Alima ya'lamu. Mengetahui. Mengetahui. Alima ya'lamu, mengetahui. Oke? Alima ya'lamu, mengetahui. Itu terjemahan dalam kamus kata dasar Al-Quran kita, tuan. Oke, boleh ya? Nah, sekarang fokus. Mudhari'nya apa? Mudhari'nya ya'lamu. Ini dasar mudhari', dia menggunakan ya. Dasarnya dia guna ya. Asalnya guna ya. Lalu di dalam ayat dia guna a. Dalam ayat kan dia guna a ni, a'lamu kan. Nah, kira-kira kalau a'lamu itu domirnya apa? Silakan. Kalau a, domirnya apa? Sebenarnya semuanya ada alasan. Kenapa dalam kitab dia ya'lamu itu dasar. Alima ya'lamu. Dasarnya ya'lamu. Tapi di dalam ayat Al-Quran disebut a'lamu. A'lamu itu domirnya apa? Itulah dia. Kalau a'lamu domirnya ana. Ana. Aku. Ini domirnya aku, ana. Boleh tuan-puan ya? Maka domirnya ana. Nah, sekarang soalan saya mudah. A'lamu tadi, ia mengetahui lah. A'lamu kan mengetahui. Okay. Fa'ilnya mana? Jawab. Fa'ilnya mana? Silakan. Fa'ilnya mana tuan-puan? Fa'ilnya tu mana? Silakan. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya ana tu. Ana tu yang jadi fa'il. Ana tu yang jadi fa'il. Kenapa ya? Sebab dia domir tersembunyi. Domirnya mustatir. Dia fa'il mudhari'. Kaedahnya apa tadi? Domir tersembunyi pada fa'il mudhari' selain huwa dan hiya automatik jadi fa'il. Oke? Boleh ya? Baik. Jadi, yang mengetahui siapa? Aku. Aku mengetahui. Atau di dalam ayat Al-Quran itu ditambahkan kata lebih. Ya, sebab memang Allah yang lebih mengetahui lah. Ya. Qala, dia berfirman, ini sesungguhnya aku. A'lamu, lebih mengetahui. Aku lebih mengetahui. Ma la ta'lamun. Ma, apa yang. Ma, apa yang. La ta'lamun. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Ada la, ada ta'lamun.
La ta'lamun. Soalan saya. La ini jangan atau la ini tidak. So, tulis di ruangan. Silakan. La-nya jangan atau la-nya tidak? La-nya jangan atau la-nya tidak? Qala inni, sesungguhnya aku a'lamu. Aku lebih mengetahui, aku mengetahui. Ma la ta'lamun. Apa yang la ta'lamun? Ini terjemahannya tidak. Ini terjemahannya tidak. Bukan jangan. Kalau jangan, la nahi, fa'il mudhari'nya mesti majzum. Nah, kalau ini bukan majzum, ini fa'il mudhari'nya marfu'. Fa'il mudhari'nya tak ada perubahan, biasa. Ya. Oke, sekarang ta'lamun. Ta'lamun tuan-tuan. Tengok ta'lamun. Ada ta di depan. Kemudian ada waw di hujung. Nun ini tanda dia rafa'. Nun ini tanda kalau fa'il mudhari' itu dalam keadaan rafa', ya, marfu'. Oke, sekarang tuan-tuan tengok, fokus. Ada ta di depan, ada waw di belakang pada fa'il mudhari', maka domirnya apa? Waw itu kan domir. Maka waw itu domirnya apa yang sesuai? Sila. Domirnya. Ini domirnya apa nih yang sesuai nih? Waw nih, waw. Waw jamak nih. Domir yang sesuai apa? Ta-nya di huruf mudhara'ahnya ta di depan. Hum atau antum? Puan Werda, hum atau antum? Hum atau antum? Hum atau antum? Waw jamak ini, betul waw jamak Tuan Ahmad ya. Cuma waw jamak ini Tuan Ahmad sesuai domir yang sesuai apa? Antum ke atau hum? Antum. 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 Oke, antum. Jadi ta'lamun ini kata dasarnya apa? Sama dengan a'lamu. A'lamu itu kata dasarnya di alima ya'lamu. Ain lam mim ini sama. Cuma ini domir fa'il mudhari'nya antum, makanya jadi ta'lamun. Maknanya terjemahan ta'lamun kamu mengetahui. Ta'lamun itu maknanya kamu mengetahui. Jadi fa'ilnya mana? Kalau saya tanya kepada tuan-tuan, ta'lamun fa'ilnya mana? Tulis di ruangan kau. Fa'ilnya di sini. Mana fa'ilnya? Mustatir ke atau nampak? Mustatir atau nampak? Mustatir atau nampak? Tersembunyi atau nampak? Itu soalan saya. Tersembunyi atau nampak? Nampak. Mana dia waw? Jadi waw bukan sembarang waw dalam fa'il mudhari', teman-teman. Jadi kalau teman-teman jumpa fa'il mudhari' yang ujungnya ada waw tuh, itu bukan sembarang waw, itu domir. Domirnya itu domir fa'il. Domir yang berposisi sebagai fa'il. Oke? Nah, cuma kita nak memastikan adakah dia antum atau hum, tengok huruf depan. Boleh ya? Oke, tuan-puan ya. Nah, bermakna terjemahannya jadi apa? Allah qala, dia berfirman. Allah berfirman. Ini sesungguhnya aku a'lamu, mengetahui, lebih mengetahui. Ma la ta'lamun, apa yang tidak. Ingat di sini ada la nafi. Apa yang tidak kamu ketahui. Ya Allah berfirman kepada malaikat, aku lebih tahu. Engkau tak tahu. Aku lebih mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Boleh tuan-puan ya? Tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Silakan. Jelas ke tidak tuan-puan? Silakan.
Boleh ya? Ini ada inna. Isim innanya mana? Subjek inna. Itu ya mati. Ini isim inna. Khobarnya mana? Ini jumlah. A'lamu ma la ta'lam. Dia panjang sikit. Tak ada masalah. Boleh ya? Jelas tuan-tuan ya? InsyaAllah ya? Oke, kita tambah sikit saja ya. Sebab masa kita dah tak banyak, saya tambahkan sikit kepada tu. Oke. Ayat seterusnya, wa'allama Adamal asma'a kullaha. Wa'allama Adama. Ya, Adama al-asma'a kullaha. Kullaha. Wa'allama Adamal asma'a kullaha. Nah, sekarang tuan-tuan tengok ada allama. Allama tuan-tuan, madi ke atau mudhari'? Jawab. Fa'il madi atau mudhari'? Sila fa'il madi atau fa'il mudhari'? Sikit lagi kita habiskan kelas kita. Sikit lagi. Silakan tuan-tuan jawab. Silakan. Ya, dia fa'il madi. Nah, fa'il madi kan, dan sesuai dengan pattern dia. Patternnya fa'ala. Fa'ala. Allama. Fa'ala. Allama. Ya, samalah. Podo ya. Podo. Okey. Allama. Nah, kalau kita cari kata dasarnya tuan-puan, allama, kita nak cari tahu di huruf apa? Cuba jawab, silakan. Allama fa'ala. Nak cari tahu di huruf apa? Silakan. Jawab. Sila. Nak cari tahu di huruf apa? Sama dengan yang tadi. Ain, lam, mim. Ada di situ allama. Dapat di situ terus allama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allama itu mengajar. Mengajar. Oke? Allama itu mengajar. Nah, sekarang tuan-tuan tengok ya, allama mengajar. Oke, ini fa'il madi. Nah, sekarang kita kan nak menentukan fa'il. Step pertama yang mesti kita tengok dulu, adakah allama ini bersambung dengan dhamir fa'il? Jawab dulu tuan-tuan. Itu stepnya. Silakan. Adakah allama bersambung dengan dhamir fa'il? Itu dulu yang mesti kita tengok. Ada tak bersambung dengan dhamir fa'il? Allama. Ada? Tak ada. Dia bersih. Tak ada bersambung dengan dhamir fa'il di hujung. Okey. Kalau tak ada bersambung dengan dhamir fa'il di hujung, step seterusnya, ada ke tidak isim yang rafa'? Itu cari. Jangan tiba-tiba dhamir jadi fa'il. Sabar dulu. Ada ke tidak isim rafa' setelah allama? Cuba jawab. Silakan tuan. Ada ke tidak isim rafa' setelah allama? Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Ada isim rafa' setelahnya? Ada? Ada? Puan Nur Aini, ada mana isim rafa' Puan Nur Aini? Puan Ummi Habibah, ada? Mana yang ada? Isim rafa' tu isim baris depan. Rafa' tu kan sama baris depan, podo sama. Ada? Mana? Kalau ada, mana? Wa 'allama Adamal asma'a kullaha.
Mana isim rofa'nya? Mana? Mana? Kalau ada, mana? Ada Adam mabni. Oh, kenapa pula Adam mabni? Kenapa pula Adam tu nama mabni? Dari mana datang Adam tu mabni? Adam. Adam baris apa? Adam baris atas. Ini mansub. Adam mansub, bukan marfu'. Rofa baris depan. Al-asma'a baris atas. Mansub juga. Tak ada tu. Okey? Jadi tak ada. Kalau ditanya, selepas alama ni mana isim rofa? Tak ada. Maka ketika tak ada isim rofa setelah fi'il madi ini, dipastikan yang jadi fa'ilnya apa? Jawab. Maka dipastikan yang jadi fa'ilnya apa? Yang jadi fa'ilnya apa? Mustatir huwa. Mustatir huwa. Ini jadi fa'il. Itu dia. Bukan Adam jadi fa'il, tapi mustatir huwa. Oke, jadi yang mengajar siapa? Yang mengajar tuh dia. Yang mengajarkan tuh dia. Sekarang yang saya tanya kepada tuan-tuan. Yang diajar siapa? Tulis di ruang komen. Yang mengajar dia. Nanti kita cari tahu dia itu siapa. Yang kena ajar siapa? Yang diajarkan siapa? Coba tuan-tuan jawab. Fa'ilnya mustatir huwa. Yang diajar siapa? Yang diajarkan siapa? Yang mengajar huwa, dia. Yang diajarkan siapa? Yang diajarkan Adam. Kenapa Allah? Kenapa Allah pula? Adam di sini. Makanya Adam baris atas, makanya dia mansub. Makanya dia mansub baris atas. Apa sebabnya? Jadi maf'ul. Dia jadi maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Tanda maf'ulnya apa? Ya mansub. Baris atas. Okay. Boleh? Oke, tuan-tuan ya. Jadi, yang mengajar dia, yang diajar Adam. Kira-kira dia tuh siapa? Tulis di ruangan kau. Kira-kira dia tuh siapa? Tulis. Tulis, tuan-tuan. Tulis, tuan-tuan. Yang mengajar dia, yang diajarkan Adam. Kira-kira dia tuh siapa? Allah. Rob tadi. Jadi huwa Adam ya Adam. Adam ya Adam alaihissalam. Boleh tuan-tuan ya? Faham ya? Nah, jadi wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Jadi dia mengajar Adam. Nah, al-asma'a ini jadi maf'ulun bih yang kedua. Maf'ulun bi yang kedua. Yang diajarkan Adam, apa yang diajarkan al-asma'a? Tuan-puan dengar kan? Pernah dengar kan? Asma'ul husna kan? Al-asma'. Apa maksud al-asma'? Al-asma' itu nama-nama. Nama-nama benda maksud. Nama-nama. Okey? Nama-nama. Boleh tuan-puan ya? Jadi dia dan dia telah mengajarkan Adam nama-nama benda.
Kullaha, semuanya. Kullaha ini sebagai taukid. Taukid daripada ini. Paham ya? Boleh tuan-puan ya? Nah, maka di sini sebenarnya tuan-puan ada satu metode kaedah pendidikan didapat di sini. Jadi kalau ada orang yang memang betul-betul mendalami ayat-ayat Al-Quran, banyak yang dia dapatkan. Salah satu yang didapat di sini ialah metode yang digunakan untuk mengajar. Apa metodenya tuan-tuan? Pertama yang diajarkan, kenalkan dulu nama-nama. Itu metode pendidikan tuh tuan-tuan ya. Salah satu metode pendidikan, kenalkan dulu nama-nama. Tunjukkan ini apa nama, ini apa nama. Kalau dalam kaedah belajar bahasa Arab tuh, ya kenalkan dulu mufrodat. Perkataan. Ini namanya apa, ini namanya apa. Boleh tuan-puan ya? Boleh tuan-puan tengok lagi secara lebih detail berkenaan dengan kaedah di sini. Sini teramat sangat luar biasa ayatnya tuan-puan ya. Baik. Okey. Ha balik ke nama ke ya Ustaz? Betul. Ha ini balik kepada nama. Kullaha, semuanya. Nya tu ya ini. Nama-nama. Boleh tuan-puan ya? Okay. Tulis di ruangan komen. Faham ke tidak? Tulis di ruangan komen. Faham ke tidak? Ini juga metode yang boleh diajarkan untuk anak-anak. Anak-anak kecil macam tu tuan-puan ya. Tunjukkan dulu nama-nama. Apa nama. Luar biasa. Okey, terbaik. Okey tuan-puan, itu saja dari saya pada pagi hari ini. Ada banyak fa'il yang kita jumpai. Ada fa'il mudhari' yang jadi fa'ilnya dhamir mustatir. Kemudian kita jumpa lagi ada fa'il madi. InsyaAllah ya. Baik. Saya ucapkan terima kasih kepada tuan-puan yang telah mengikut serta kelas kita pada pagi hari ini ya. Semoga apa yang kita belajar pagi ini bermanfaat untuk tuan-puan semua ya, menambah kefahaman. Dan saya mohon maaf kalau ada kesalahan, kekeliruan, menyinggung hati perasaan tuan-puan ya, mohon dimaafkan. Okey, baik. Okey, Puan Nazrina, sebaik-baik ilmu adalah mengenal Allah. Terbaik, Puan Nazrina. Mantap, luar biasa. Okey, terima kasih tuan-puan ya. Kita tutup dengan bacaan Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi ya minggu hadapan insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa.